Mag-a day in my life na naman an nanay nga napaka-vlogger. For today's video, labadi ngay-an yana an amon Papa Junjun. Sanglit adi nakikita niyo, ginbubutangan na niya hin powder an amon washing machine. Amo ngay-an ini kadamo it iya lalabhan yana. Habang maglalaba an amon Papa Junjun, adi liwat an amon Ate Anika Joy, umuna na la hiya pagkaon kay gingugutom na daw hiya. Ini ngay-an nga video, dida pa ini han Sabado han gab-i. Habang nakaon an amon Ate Anika Joy, adi liwat ako nakugos han amon Baby Alea Joy. Tabis na naman makaturog an amon Baby Alea kay nagkulop la ini ha pagkinaturog. Kahuman kumaon an amon Ate Anika Joy, pinapaghinsaw ko liwat hiya kay para presko it iya pagkaturog. Ngan diri mapwede nga diri maghinsaw it amon Ate Anika Joy kay duro it iya hugaw kon adlaw kay sige it iya pagminulay ha gawas. May-ada ngay-an kami bisita yana, makadi ha balay, hira Kuya Gary mamasyada kay makig-inom hiya han amon Papa Junjun. Samtang waray pa uulpot hira, adi liwat an amon Ate Anika Joy, iya ginlilibang an amon Baby Alea. Ini liwat na video, mga alas 11 na ini hin gab-i, waray pa hangaturog an amon Alea Joy, an amon Ate Anika Joy nakaturog na. Adi liwat hi Erha. Iya liwat gindahop an amon Baby Alea ngan iya gin-kiss. Nagkaparehas la ini hira nga duha, mga mag-ilob hin piraw. Pag-uli nira Kuya Gary, mga alas 12 na ngani adto, waray pa hangaturog an amon Alea Joy. Ala 1 na hiya kumaturog, tapos nagmangno liwat hiya han alas 3 ngada ha alas 4. Pagmangno namon han aga, nahauna pagbuhat an amon Ate Anika Joy kontra ha akon. Iya ginhimos an mga gingamit kagab-i han amon Papa Junjun. Waray ko ngani iton hiya sugoan, nagkusa la iton hiya, tapos iya pa gud ginhugasan an mga hurugasan dida ha lababo. Amo iton it ginbubuhat it amon Ate Anika Joy, iya ko ginbubuluy-an kon maaram hiya nga kapoy ako ngan piraw ako kada gab-i. Adi liwat an amon Papa Junjun, iya ginlilinabad an amon Baby Alea kay nahangaturogay na kay aga na. Kahuman panhugas an amon Ate Anika Joy, adi liwat ako, gintimplahan ko hiya hin Milo nga nagtimpla na la gihapon ako. Bisan nahubya pa ako pagbuhat kay piraw pa ako, kailangan ko bumuhat kay aareglaron ko liwat it amon Ate Anika Joy ngan Baby Alea. Kahuman namon pag-Milo han amon Ate Anika Joy, adi liwat ako masabak liwat it mga trabahoon didi ha balay. Kahuman ko panlukot ha kwarto, adi liwat iginsunod ko liwat pagkariguan amon Alea Joy kay nahamangno naman hiya. Paghingaturog utro han amon Baby Alea Joy, adi liwat isusunod ko buhaton, maglalaba ako han mga uniform han amon Ate Anika Joy, pati an iya bag lalabhan ko na gihap. Ginha-hand wash ko ngay-an la paglaba it mga uniform hit amon Ate Anika Joy kay danay kasi diri natanggal it mga hugaw kon ha washing la hiya ginlalabhan. Kahuman ko pagkurukusi an mga uniform han amon Ate Anika Joy, adi liwat ako yana magbabanlaw na. Pag ginlalabhan ko ngay-an it mga uniform hit amon Ate Anika Joy, gipirmi ko iton ginbubutangan hin anil kay para malimpyo kitaon. Pirmi ngay-an iton naka-uniform na nasulod it amon Ate Anika Joy, pagkakulop liwat naka-t-shirt iton hiya. Asya la ngay-an adto, damo utro nga salamat han mga pirmi nagkikita hit akon mga daily vlog.